Milyon ka individual, target mabakunahan sa Hulyo tuig 2021. Confinement kag dialysis session sa mga miyembro sa PhilHealth ginpalawig. Sa Balita International, Biden nagumpisa na sa iya mga plano bilang masunod nga presidente sa Estados Unidos. Samtang sa balita sa sports, Beerman daog kontra Hinabra sa ilahampang kagabi. Balita Entertainment, Michael Pacquiao nominado sa Breakthrough Artist of the Year. Samtang sa Balita Special, aton pag-istoryahan kung paano mo mabaton nga 40 anyos ka na. Maayong aga Bacolod, may aga bilog gamahin sang Western Visayas. Karon nga daw Lunes, Nobyembre 9, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Kasi ninita na itong Good morning liwat sa aton nga mga ka-aksyon. Kag welcome diri sa aton Aksyon Balita Morning Edition. O sa aton mga sapdera nga mga entries ha. Bantayin ninyo karon ang aton paggabot na naman. Pagbunot sa aton nga possible winner sa aton nga sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay? Good morning anay sa kay Rosalina Arellano Espadero, kay Jocelyn Kalamaan, sa kay Marico Risa Lee. Good morning. Naburawan sa kanubugtaw. Aha. Sige Mayo kay nakabugtaw ka man. Nene Silva, good morning. Alex Montesa, kay Aljon Hirucos. Good morning dira sa imo. Emmy Esmeralda Dolido, Olive Prado Gargaritano. Happy Monday man dira sa imo. Nene Silva, sa kay Tercy Baterna. Good morning. Absent siya kuno kay Trangkaso siya. Malantaw lang siya anay sa news naton. Sa kay Tercy Baterna. Good morning sa imo. Aljon Hidukos of course. Michael June Season. Sa tanan ni Energy Fans Club kuno, good morning. Greet siya lang ang Season kag Palma family. Naga-monitor siya gikan sa Chateau Elise sa Paranaque. Rosalina Arellano Espadero, Riza Balita Dayon, happy Monday man sa imo. Dimple Baquilar Mosquera, pa-shout out ko na sa family Mosquera kag Villaruel sa Punong Garis Place sa may Silay City of course. Sige kay Vanessa Mayo, ginagreet niya lang ay hinablos sa Italy. Happy 18th birthday. Happy birthday Pangga. Love ko no from Tita Guapa of Minnesota. Way ngalan ang ibutang si Van, way kasangalan ibutang sa hinablos mo. Pero 18th birthday debut, no? Sang iya nga hinablos nis ti babayi, no? Happy birthday ko no sa iya. Alin sa imo Tita Guapa of Minnesota. Kelly Jelly, happy listening to all Salvadorans kag kay Mr. Beboy Villasur sang CMO Sectoral watching live sa USA. Kay Ma'am Lisa Joy Ilon Amoroso, good morning man. Sa kay Melin Villeza, Lynn, mayong aga dira sa imo. Sa classmate ko Edwin Escopel, mayong aga man. Ginagreet naman ang pamilya Kaplor sa Sagay City halin sa kay Aljon Hidukos. Manog Baligya Uga, watching sa Zone 5, Barangay Handumanan. Manog Baligya Uga. Kung Uga ba Action Boy? gani man ang yang profile ni Manog Baligya Uga. Ay okay, abi ko ya, gabaligya gid siya uga subo. Ang profile ni Manog Baligya Uga. Okay. Ti abi pabaklat ha. Pabaklat ha kung may ara kada. Namit. Ang danggit ba Action Boy no? Favorite ko na Action Boy. Ikaw yan ang favorite mga ugaya? Ako, kuha ng pinakas. Wow. Pinakas nga no? bulaw. Oh, yes, namit mo Action Boy. Perfect in Action Boy. Kag kuha ng ina ba lang gigagmay na ba lang Balingon? hindi tama na yung kagamay. Ina ba lang damo na sa punta taytay hindi ko lipat ko. Naman. Ang name sang birthday. Palid-palid? Charot.
Tabagak. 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 Ayaw, palid-palid. Kaya ang palid-palid ko nung gagmay na ako ng sap-sap. Ang hinablos ni Ma'am Van gali nga may birthday si Catherine Vergara, no? Happy birthday sa imo. Happy birthday, Catherine! Sa Italy. Wow! Anong Nen- happy birthday sa Italy? Sa Italy? Buta. Sige lang. Nene Silva, good morning. Ote, sige. Standby na sa aton mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:08 sa aton mga balita sa lakat sang panahon. Nakagawa na sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyo Tonyo. Las 4 sang kagahon ang sentro sa tropical storm nga Tonyo ang nakitaan sa 675 kilometros na aminhan sa Calapan City sa Oriental Mindoro. May kabasgun sang hangin nga nagalambot sa 65 kilometros per ora kag pagmadlos nga 80 kilometros per ora. Nagahulag ang bagyo sa direksyon nga panaminhan sa kadasigon nga 30 kilometros per ora. Sa final weather bulletin in pagwasang pag-asa, ang bagyong padulong na sa namagatnan nga bahin sa Vietnam. Suno sa pag-asa, karon nga adlaw magatuga sa gihapon sa pag-ulan ang bagyo sa Kalayaan Islands. Samtang ang bagyo Ulysses ay nakita naman 800 kilometros na sidlangan sa Surigao City, Surigao del Norte. May kabasgun ang hangin nga 45 kilometros per ora kag pagmadlos nga tubtub 55 kilometros per ora. Nagahulag karon ang bagyo sa direksyon nga pakatunda na naminhan sa kadasigon nga 15 kilometros per ora. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan sa 24 degrees Celsius, samtang ang maximum nga temperatura mabatyagan sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw na butla kay na alas 5:47 sang aga, magatulod naman karon alas 5:23 sa hapon. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, magapatigayon sa pagsinapol ang Bacolod Emergency Operations Center sa 61 ka mga punong barangay sa syudad para talakayon ang wala pagsunod sa tao sa ginapatuman nga minimum health protocol. Ini matapos ang insidente sa Art District sa Barangay Mandalagan nga pag-inom kapag sinaot sang kapin 30 ka matawo nga kalabanan mga pamatanon sa naligan nga Biyernes nga wala nagasuksok sang face mask kag wala natuman ang social distancing. Sunod kay Vice Mayor Alcid Familiaran, chair sa Bacolod IATF, nakitaan sang EOC ang kapaslawan sang mga pumuluyo nga magtuman sa ginapatuman nga mga kasuguan. Dugang pa sang busy alkalde, kinahanglan ang kooperasyon sang tanan sa pagig-away kontra COVID-19, bangod hindi masarangan sang task force disiplina, kapulisan kag barangay officials ang paglibot sa syudad para lang magpanaway. Well, shared responsibilities, hindi pwedeng ilan lang. Dapat tanan kita puligay, kasi kita yun. May meeting naman sa sa aton sa barangay. Without their participation and cooperation, why tanikatuan? Si Vice Mayor Alcid Familiaran, chair sang Bacolod IATF. Ginaprobahan sang Sangguniang Panlunsod sa Bacolod ang resolusyon nga nagapangabay sa Seneco nga i-adapt ang online payments para sa ila konsumidor. Ang resolusyon ang gin-author ni Councilor Archie Baribar. Nasaad sa resolusyon ni Baribar nga naobserbahan nga mabudlay sundor ang social distancing sa pagbayad sang electricity bill. Sulod sa konsehal, ang online payments ang pwede pagi sa GCash o kon PayMaya. Nagapati ang konsehal nga pagi sa online payments mapanubo ang tsansa nga maglapta ang COVID-19. Samtang base sa advisory sang Seneco nga ginpagwa sadto ang konsumidor ang pwede nga magbayad sang bill pagi sa RCBC online banking, online fund transfer, accredited collecting banks and payment centers kag Alveo collection centers. Samtang ginkumpirmar ni Victoria City Mayor Francis Frederick Palanca nga nagpositibo ini siya sa COVID-19
kag 4 ka adlaw nga nagtener sa Bacolod Adventist Medical Center kag kahapon nga Domingo sang gin-discharge. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahig ni Palangka nga magluwas sa iya. Nagpositibo man sa virus ang iya driver, secretary, isa ka staff, kag isa ka security personnel nga iya nakaupod sa van antes pa nagbatyag sang sintomas. Sunod kay Palangka, Huwebes nga adlaw, Nobyembre 5, sang nagpadulong sila nga 5 sa Bacolod agud may iproseso kag may 3 ini ka lugar nga ginkadtuan. Duga pa ni Palangka antes pa makumpirmar nga nagpositibo, nagbatyag siya sang sore throat kag body pain nga pilaman sa mga sintomas sang masakit. Si Palangka upod ang 4 pa nga nagpositibo ang yara karon naka-quarantine sa Victorias North Elementary School. Nagpabakulod ako sa Thursday. Upod ko ang driver ko, positive man siya. Secretary ko, positive man siya. Isa ko ka-staff na laki, kag ang isa ko ka-security. 4 sila positive kag ako. Iban symptomatic man. Ako nagpa-test ko Tuesday sa Silay. Sa Halandoni, pagka Wednesday nagwa. Pagkagawa sa nga ako nga positive ako, diretso ko sa BAMC. Pagsulod ko sa BAMC Wednesday, 2 days ako sa BAMC nga. Gindextrose, gin-x-ray. Sore throat, body malaise, body pain, daw kaso ka bala. Ang kamahin sa pahayag ni Mayor Francis Frederick Palangka sang siyudad sang Victorias. Naglibot sa mayor nga dalanon sa Bacolod ang madamo nga siklista gud ipakita ang suporta sa panawagan nga unta to na ang pagguba sa kabukiran sa probinsya. Ginpangunahan ni Ines ang Green Alert Network Negros Occidental ang programa nga Panikad-Sikad 2020 Sikad para sa Dunang Mangad Tomorrow nga nagumpisa sa South Capital Lagoon. Tinutuyo siniya ang mga pagpukaw sa gobyerno sa padayon nga pagguba sa kabukiran sa probinsya. Suno kaya to Desendario, presidente sa Green Alert Network, madamo sa madalan na ginaobra sa kabukiran pagpatindog sa mga struktura nga wala sang permiso gikan sa gobyerno kag gitumod sini ang mga kabukiran sa norte nga bahin sang probinsya. Dugang pa ni Desendario makaluluoy ang buwas damlag sang kabataan bangod sa pagguba sang kabukiran nga mga tunaan sang kalamidad sa palaabuton. Ginpaguntingan naman sa kamiyembro sa Green Alert Network Negros Occidental Incorporated ang yas ni Malaba nga buhok kadungan sila programa nga Panikad-Sikad 2020. Tuyo sila ipakita ang pagkadismaya sa padayon nga pagkakalbo kapag kaguba sang kabukiran sa probinsya. Ang iya pagpagunting nagapakita nga mas maayo kalbuhon ang yaulo sa kalbuhon ang kabukiran nga mo ang tunaan sang kalamidad sa palabuton. Ginapananaw sa mga grupo ang malala nga hitabo sa mga dilubyo kung hindi matap na ang pagkaguba sang Dunang Mangad. Mayara man nga ginpakita nga lungon ang ini nga grupo kadungan sila panawagan sa gobyerno nga tamdon ang ini nga problema. Ginpamunuan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson kag Association of Negros Producers President Arlene Infante ang groundbreaking ceremony para sa pagtukuron nga ANP Micro, Small and Medium-Sized Enterprise kon MSME Hub sa South Capital Road, siyudad sang Bacolod. Una nga nagpirmahanay sang User Fract Agreement ang gobyerno provincial kag ANP para sa magapadayon sa operasyon ang ANP sa mga propiedad sa sulod sang 25 ka tuig. Suro kay Lacson nagalaom siya nga ang ini nga hub magaserbe bilang lugar sang ANP para mabuligan ang mga SME sa probinsya nga magaw-showcase sa ilang produkto. Sunod naman kay ANP President Arlene Infante, ang ANP SME Hub ang magahouse ng showroom, opisina kag bugana market kag magaserbe man bilang bagong tourism hub sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:15. At para naman sa complete Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman,
face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at community. Good morning sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, sa kay amigo Taroni Vega. Good morning dira sa imo. Antonieta Yap, good morning man. Sa kay Lilian Bermudez, morning. Ginatamyo magalit ni Ma'am Elizabeth sa Malaka kag Rivera families ang barangay Inayawan, Kawayan. No? Sa kay Andre Pulanco, good morning. Edwin Miranda Sr., Phil Alonsagay. Kay Marjorie Villaflor Tipsay, Marge, mayong aga sa imo. Kay Teresa Linaha Kayaw, mayong agaman. Kag kay Jane Baile, good morning dira sa imo, Jane. Kumusta ka na? Nene Silva, mayong agaman. Paano ko na matawgan ang intra para matawgan ka magdaog? May mga entries na din no? May mga entries na nagigad pa ni. Ginagabunot na lang ni sa Adlaw-Adlaw. Sige lang kay base kung ba't kung taga-Bacolod ni siya kung taga din siya. Province. Kung province siya, base may chance siya sa aton niya. Kaya may province ta, dason man mo nga suboy nga stop. Gani. So, subong wala pa galing, gasugod baton sa entry. Gani man, sige. Happy birthday kay Jean Visitacion. Halin kay John Ray de Suyo Rosia. Kag good morning kuno sa iya office mates. Kag sa iya sining wife nga si Nelin. Good morning. Sige, Doris. Dali lang R.R. Montoya Rehinio. Nagabantay gid. Ani Guillermo Cebido. Good morning everyone. Watching live ining sinene sa barangay 16 ni Sagali. Tingtang ligad pa ni ang mga entries mo, no? Nga ginpadala dire. Wala pa balita ang DSWD ni Ma'am Paset. Ay, what to ba lang 5 million to? Doon ay patuko, no? Doon ay patuko pa nagtag. Naglilipon sila sa Atong nililipon to sila, bla? sa may NGC. Doon ay patuko pa nagtag, no? Mario Bacauco Irad. Ari lang kami diri sa La Carlota City, naga-monitor, of course. Hello, ma'am. Kagwapa si mo. Siling ni Silva. Thank you. Bago Kating. bago siguro nakamaras mas siguro bala kay way sa ka intra sa kwan yun. That's why nga way sa No? Madeline Hordan, sa kay Zay Riquiron Toquero, watching live from Sampaloc, Manila. Mangkot lang kung may chance mga magbalik ang sister station nyo nga Yes FM. Yes FM? May mga Yes FM pero wala sa Bacolod. Sa Bacolod. May arin din sa una mo. Sa So na may arin din yun.
So na may yes na din. Sister station namon Love Radio kag Easy Rock. Ara pa operational sila. Correct. Diba? Asang una may ari di gali action May boy. arin din sa una. okay. Kwan. Sila ni Kwan la ni Erwin sa una, di ba? Dandas na sa yes. Erwin ni Cavera. Salinas bla sa piyak na sa una bla. Sa Pia. Oo. Dandas na sa una. Aha. Okay. Sige. May Yes FM lang ano ba lang ko dumagete. May mga yes FM pa man. Sige. Dimple Mosquera, damo kami di binulan nga tilapia kag bangros. Uy, te. Uy, Dami pabakla na. kami da. Dami na pwede ka bakal Dimple? Ay, sa ano na siya? Sa Gare, punong Gares Place Oo. Sa Silay, oo. Nami May na. natani, no? Kung may lamay, kung may kwan pagid nami, pagid kung may ano bala ng karaho. Ay, nami. Pag action boy. Amo na karon sudan niyo karon. Amo na, pero prito. Hindi to galing ugaya. Wala man guro uga nga karaho, no? Lamayo. Lamayo, di ba? Lamayo. Lamayo to? Oo. Abi ko fresh from the farm. Hindi lamayo. Kang may ugaman ng ginugaman na. Tiyan mo na siyang lamayo, guro. Sige. Antoinette Pilyado. Sige, kita mo na. Hindi kaya po action boy. Kag Arlie Pilyado sa La Carlota, good morning. JR Panbalinas Panagiton. Monitoring from Irorico. Coffee time mga idols. Siling niya. Sige, salamat. Chris Vilma Treyes watching live East Homes 3 Barangay Estefania. Erwin Gonzalez. Joel Mahinay, Renan Payungayong. At sige, ang iban karon naman. Si Miss Seven Heaven, kita ko Miss man Seven Heaven, din. Sige, mabalik na ta. Mabalik na ta. Standby na sa aton mga balita national. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:24. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpahayag ni COVID-19 Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga target sang gobyerno nga mabakunahan ang 3 kamilyon nga individual sa Metro Manila kung pag-abot sang Hulyo tuig 2021. Sunod kay Galvez, luyag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ma-secure na ang 25 milyones ka bakuna karon nga tuig. Sunod pa kay Galvez, may patigyunon nga COVAX trial kay ini mahimo magumpisa sa unang nga quarter ukon sa ikaduha nga quarter sa masunod nga tuig depende sa development sang vaccine. Palayag pa ni Galvez para sa epektibo nga immunity sa bugos nga pungsod, ginakinahanglan nga 75 milyones ka tawo ang mabakunahan sa sulod sang duha tubtob 3 ka tuig. Ginasuportahan ni House Speaker Lord Alan Velasco ang pagtingwa sa gobyerno nga mapanubo ang presyo sa COVID-19 test kits kag testing. Sa Miyerkules, ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte sa Department of Health kag Department of Trade and Industry nga mag-set sang presyo sa COVID-19 test kag test kits nga nagasunod sa lahi kag regulasyon. Sunod kay Velasco, mas kinahanglan sa karon sang presyo nga barato agod madamo nga tawo labi na ang pigado ang encourage para mapaidalom sa screening kung bala positibo o kung hindi sa virus. Dugang pa ni Velasco ang pag-set sang presyo, magaresulta sang uniform nga rates ng COVID-19 test kag test kits. Ginpalawig naman sang PhilHealth ang coverage sang confinement kag dialysis session sa mga miyembro sini sang sobra sa ilang annual limit. Sunod kay PhilHealth spokesperson Ray Balenya, ang ahensya magapagawa sang pulisa kag klarifikasyon subong nga semana. Patag ni Balenya, magapabilin nga sabton sang PhilHealth ang pagpa-confine sa mga miyembro sa piyak nga maglapaw na sa 45-day limit sa kada tuig kag sa dialysis mahimo na nga maglapaw sa 90 session limit kada tuig. Duga pa ni Balenya,
Covered pa sang PhilHealth ang dialysis treatment tugtog Disyembre 19. Palayag manibalan niya ang pagpalawig in base sa Bayanihan 2 kag ang pagdeklarar sang state of calamity sa pungsod. Posible subong adlaw Lunes i-anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte ang masunod nga PNP chief. Lakip sa mag-qualify kung basehan ang seniority among tatlo ka miyembro sang PNP Command Group nga sanday Lieutenant General Guillermo Eleazar, Deputy Chief for Administration, Lieutenant General Cesar Hawthorne Binag, Deputy Chief for Operations, kag Lieutenant General Joselito Vera Cruz, Chief sang Directorial Staff. Apang may nagalap taman nga report halin sa pila ka opisyal sang PNP nga si Police Major General Debol Sinas nga direktor sa National Capital Region Police Office o kunan CRPO ang mangin masunod nga PNP chief. Ginanunsyo naman sang Department of Human Settlements and Urban Development nga magabaton sang 10,000 pesos nga cash assistance alin sa gobyerno ang kada pamilya nga ang balay naguba sang Super Typhoon Rolly. Suno kay DHSUD Secretary Eduardo del Rosario, ang National Housing Authority kag Department of Social Welfare and Development amo ang manguna sa pagpanagtag sang cash aid. Dungan pa ni del Rosario, 5,000 pesos naman ang ihatag sa partially damaged nga mapuluyan. Ang cash assistance program target nga mabuligan ang mga biktima sang mas apektadong rehiyon nga mong Bicol, Calabarzon kag Mimaropa. Ginpahayag ni Senator Sonny Angara nga dapat sakaan ang calamity funds ng gobyerno sang 5 bilyones pesos tubtob 6 bilyones pesos sa rason nga ang pungsod nag-recover pa sa halit nga natugas ang sunod-sunod nga bagyo subong nga tuig 2020. Apa hindi pabor si Angara nga kuhaon ng pondo sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict nga 19 bilyones pesos ang budget. Sudo kay Angara wala ginhilabtan ang budget bago nakatigana ini sa 800 ka barangay nga mayara sang armed conflict. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:28. Kag sa ato naman mga Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Okay, sakay Christ Carrie Paul Javier Tanatan, good morning kuno. Ginapadangat lang iya sini nga nga condolence sa Lion family kag rest in peace kuno Kuya Arnel, no? Dira sa San Enrique. Sakay Lilian Bermudez, classmate mang aga dira sa imo sa Australia, no? Good morning. Sakay classmate man Totong Hirona, good morning man. Kag kay kadali lang. Lala, matugnaw nga aga Lala, ha? RR Montua Rihinyo, salamat sa mga manami nga mga motivation kahapon. Aksyon Dorel, anong mga motivation mo? Kaya na siya action boy, gusto niya ginamangin newscaster. Okay. Education grad siya. Tapos gano siya ga program siya gali sa iya nga Facebook Live. Doon nalingaw ko na yung mga viewers sa iya.
na ginatagan siya. May nag-donate sa iya sa microphone. Okay. Kag tiyan mo ko keep it up lang Oo, Bako I hope someday nga makita ko siya sa media industry. Diba? Correct. Basta kung gusto mo yung Action Boy, ma-achieve mo ginaya. Kung ginatrabahuan mo. Correct? Correct. Perfect. Perfect. Rita De Leon, Catalan, good morning dira sa imo sa Barangay Pahanukoy. Real Gomez, good morning man. Sa kay maninay ko bingbing la chika, gali mayang aga. Dira sa imo, no? Kagwapa gali si mo, kag napatamyaw ko lang. Daw mo man ni Permeng si Real Gomez ne. Actually, gina-copy-paste din lang. Kaka-copy-paste lang, no? Kasi pa rin niya nga mga... Charot. Thank you. Panikop kami di tapos hawas ang bangro sa punong. Okay. Jen Pwede ka upod paniko. Jen Oiseser Charot. from Singapore. Veronica Santillan Manukan. Kay kay Cisco Viola Baloyo Eras. Good morning. Karon naman Ano na siya? May klase ka mo? Garo, may klase. Pero galing kay ma-absent ko karon kay may meeting karon. Okay. Sad. Sa kay Richard Daet Pacheco. Kag sa Ramon Torres High School Mao Central sa Extension Batch 94. Kag sa Tumandok sa Central Mao. Kag sa Hacienda Saragossa. Good morning. Kay Kagawad Melchor Baroca Rumbinas. Kagawad, good morning. Good morning dala sa imo. Why da lamayo? Away na lamayo mo piska na da ya. Kalayo ng lamayo sa inubaan, no? Ginatamyaw gali ni Jane Bailey, ang partner niya si Louie. Tuwad-tuwad gid pabaga ka uling para sa kaldo ka batsoy. Agaw ligal na batsoy. May batsuyan ka na gali Jocelyn Song Comedia ihada, good morning dara sa imo. Ihada mo siya? Si Jocelyn? Kaya maninoy na panawag sa akon. Ihada? Hambaya biyabaton kuya manog 57 ako chill lang Sige, okay, chill lang ta. Sige nga hindi mo baton kung 57 naman. Sige, go. Kaya Thomas Bronyola, good morning. Nanay Ligaya Abeto, happy Monday morning to you, Action Boy and Action Dorel. Hello kuno sa tanan niya listeners and supporters sa Action Radio. Stay safe and God bless. Kay Ate Maricor Maapni, dira sa Talisay City, good morning te. Kay Zay Tokero, na ginagamit sa Easy Rock. Okay. Ang frequency ko na sa una sa Yes FM. Evelyn Ipomaseno, mayong aga, have a nice Monday. Lito Dayap, good morning dahil sa may Punta Taytay. Alright. Sige. Standby na kita sa aton dugang nga mga balita, ha? Kag sa aton nga SAP bala, ha? Ang sulit ang pa-premium sa Action Radio. Standby. Matawag kita dugay-dugay. Preparar lang inyo nga mga cellphones. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Kag sa ato naman nga detalye Balita International, isa kadlaw matapos magdaog sa pagka-presidente sa Estados Unidos, si US President-elect Joe Biden upod ang iyang mga advisors ang nagtrabaho na sa ilang himong nga solusyon agot sa lapnagon ni infection sa COVID-19 sa ilang pungsod. Sa iyang speech kahapon, ginpalambot ni Biden ang mensahe sang pag-isa kag conciliation kadungan sang pagdeklarar nga ini ang tion sang kaayuhan. Sa rebaloan ginpierde ni Biden sa incumbent President Donald Trump paagi sa nakuha nga 290 ka electoral votes, samtang 214 naman kay Trump. Si Biden na opisyal nga magapungko bilang presidente sa Enero 20, 2021. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, ginanunsyo sa Unioil Petroleum Philippines nga may pagbago sa presyo sa ilang petroleum products. Sa ila fuel price forecast para sa Nobyembre 10 to 16 nga trading week, ginpahig sa Unioil nga presyo sang diesel kada litro magasaka sang 20 centimos, samtang ang presyo sang gasolina maganubo naman sang 20 centimos ang litro.
Ang mga fuel company masami nga nag-implementar sang price adjustment sa kada adlaw sang Martes. Sa datos ng Department of Energy, ang presyo ng gasolina yara na sa tunga sang 35 pesos and 40 centavos, kag 52 pesos and 55 centavos kada litro. Samtang diesel nagabalor sang 26.80 tubdob 35.15 ang kada litro. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 18 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 76 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 21 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy, diri naman kita sa mga baguhan nga mga artist, Action Boy. Kilala mo ang bata ni Manny Pacquiao, nga si Michael Pacquiao. Ato balang gin entertainment taman ligad nga gin play tabla iya song nga hit to bala. Okay. Yes, kay Action Boy nominated siya subong sa 6th Wish Music Awards as Breakthrough Artist of the Year. Breakthrough Artist of the Year. So, ang wish kabalo ka Action Boy do ka dream ginisang tanan nga mga musician bala nga makatungtong da maka-play da. Ako makaano da kay kung once nga maka ka daga Action Boy makatokar ka daga ni do ka baskugan ka na Action Boy. So, amo na nagpasalamat siya kay una-una Action Boy kabalo ka nakabato ni siya sang mga criticism bala. Kaya bala niya, ay, ginpakanta na siya, kaya tungod bata siya sang sikat nga mo na, tungod sa apelyado ya, mo na. Pero ginpamatian ta to, sa akong pagpamati, may talent gid man siya. Gusto mo pamatian, taliwat? Hindi na. Alakala, kasi yung Action Boy. May talent gid man siya. Oo. Isunod sa amay Tunod sa amay. Pero yayakan para sa iyo. Ang laban na to. Oo. Sige na lang i-play ko pa tali mo. At sige, i-play taliwat kasi ulam nakabati ato yung sige. passion niya. Sino na siya si Manny Pacquiao? Si Michael. Para sila mismo ang mag-judge kung ano gid man siya. Pwede gid siya. Sige. Nakalawig sa intro dali. Ngara. Bati yun. Okay lang manda sa mga. Ako mo lang. Sabi mo gaya. Dali lang gid bala. Ara. Which 107.5. Yo, hey, I don't wanna play with me no way. Got these chains up on my face, riding on a lane no pain. Nakahilig ko siya dan sa rap, Action Boy. Okay man do. Kanami siya. Sing on to someone that plays. Gotta shut down all of this hate. Do ka kano siya ganin no? Do hindi mo bala na Pinoy nga kano. Sige bala ko mga mata ni Manny Pacquiao ginpakuan nila sa English ya. Mga Englishera na yan. Hindi gani ka balo magbisaya mayon Action Boy. Nga amo man tani gani ang ilagid niya dialect. Pero hindi sila kabalo mayo magbisaya. Ano mo ginadaw magsiling mo nga gusto mo batian tapos niko hindi na lang. Gusto ko tanong batian niya si Aling Junisya. Wala pa single si Wala pa siya. Si Mami G. Guro. Mami D. Siguro nakakonsentrate lang siya sa ballroom dancing. Yeah. So, ano na dasan i-feature talaga performance ni Mami D. So, advance congratulations sa iya. Actually, ang pagka-nominate siya, ano na Action Boy, dungog na para sa iya. Kaya grabe, pagpasalamat. Congratulations. Perfect. Hindi na tungod nga bata sa ni Manny Pacquiao. Oo, may talent din siya. May talent din siya. Ano na nga, kanta. Siya gani. Kanta gani si Manny. Para sa'yo. Laban na to. Kalay. Di ako susuko. Damo na siya kanta, Action Boy. Ano pa ginagana iban? Amo lagi na nabalaan mo yan para sa'yo. Laban na to. Laban lang, padayon. Padayon lang. Perfect. Balita sa sports. Na untat sang San Miguel Beer ang duha kasunod-sunod nila sila nga pagkapierde pagi sa pagdaog battle sa Barangay Ginebra sa score nga 81-66 sa hampang giniwat sa AUF Gym sa Angeles City, Pampanga. Ang defending champion nga Beerman ang naperde sang back-to-back games bato sa Phoenix Super LPG kang NLEX pasulod sa crucial nga hampang bato sa Gin Kings. Apang ilagin pierde ang daw nagaluya na nga Ginebra squad. Nagabanse pa sa halos 20 puntos padulong sa ilas ning pagdaog. San Miguel may record na karon nga anon ka daw kakapat ka pierde kag nag-upod sa Meralco, Alaska kag Manolia sa tunga-tunga sang league standings. Balita Espesyal! Alright!
energy! Action boy! Sige. Kaya sa atin yung mga ka-action. Oo, So din na this to sila. time, Oo, mga kwanta, magabot ta sa ano? Sa aton nga winner. O sige, liog na action doors sa aton nga winner. Sang sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Stand by! Ginagabot pa ni Aksyon Dorel, no? Sige, liog na dayon, tawag na ha. Go! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, mas ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, standby sa aton sining possible winner. Sa aton nga, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Kung makasabat ni Subong. Hello, good morning. Hello? Morning. Yes, good morning. Si Jenny Ann Dorias, ne? Yes. Hello. Good morning, Jenny Ann. Jenny Ann, oh? Sang Purok, Katilingban, Barangay Alis. Jenny Ann, si Aksyon Boy Duran sa Aksyon Radio. Ay. Ay. Nakibot ka? Bago ka lang bugtaw? Naglakat ko, be. Naglakat ka? Hindi ka nagkadto? Gindakan. Okay. Pero pamati ka man da, Subong? Subong wala kayo, walang paabot mo. Bago ka lang abot, buksan mo dang imo radyo dayon ha, kag mag-tune in sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition kita, Subong. No? Aksyon. Oo. Kabalo ka man, no? Aksyon Balita Morning Edition, Subong. Okay, basta wala lang ko galakad ga, ano ko na, ga-open. Sabi ka naglakat ko mo, wala di tao. Oo, Bago okay. lang abot. Bago ka lang nag-abot. Ate, sige. Anyway, kung may mamangkot gani simo, manuktok na ba simo balay? Mangkot gani kung anong radyo pamatiya mo no, sa bata? Aksyon Radio E. Very good. Oo. Kaya mo lang manabas pamatian. Kaya mo lang pamatian mo, no? Wala naman iban. Kilala mo di akong partner? Ha? Ang partner ko, kilala mo di? Ang baye? Oo, ang bayi. Oo, ang baye po kisa, lain man ang maupod nga bayi, pero ang isa, naganangalan sa isa man? Oo, si Aksyon Dorel. Si Dorel. Si Dorel, actually ka pa, bayi-bayi malang ni siya. Ang isa yan si Aksyon Eden. Kung kaysa si Aksyon Ann. Depende sila kung sino ang sino ang... Sige, basta kung may magpamangkot si mo, muna Aksyon Radio Bacolod. Sige. So, Jen, muna ikaw atong tagdaog sa aton nga sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ipadala namon, kabalo ka na, no? Ipadala namon sa Remittance Center. Now, ining Remittance Center, mat-text sila sa imo nga may kuan ka may kluwaon ka di ba? Pero wala mo lang ang text ang amon diri opisina para mabalaan mo kung sino ang sender kag ano nga number ang nagpadala sa imo, ha? Hindi ka na magkatuto na unless makuha mo ang nagpadala, blangalan sa nagpadala, kag ang numero sa nagpadala, kay kinanglan mo na ito mo. Karong kiga nga na ito karon ni Mami Junisha, karon nga magkatuto, wala kasing, wala kasing sender. Okay? Okay na kita. So, congratulations, Jen. Padayon lang ang pagpapati sa Aksyon Radio Bacolod. Kag ikaw atong tagdaog sang 500 pesos sa aton sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Jen? Ay, wow. Kinamigid siya, Aksyon Boy. Kinamigid sa iya nga, Aksyon Boy, no? Nakanami sang Lunes mo, Kada mo kwarta sa iya nga yuho. Unexpected ba lang mag-down ko? Gani man. Tiyan mo ginaake. Yung mga tao, isang... Siya ako, aga pa ba? Gani, wala mo ginapabot ng isa. May ara lang, ano? Gani, no? So, Jane, congratulations, ha? Salamat gid sa padayon ng pagpamati sa Aksyon Radio. Salamat. Salamat na. Sige, good morning. No? Jenny Ann Dorias sang Purok Katilingban, Barangay Alihis. Congratulations. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod.
pagpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat. Sige, sa ibang dira, standby man ka mo sa iba natin yung programa. Kag sa masunod nga may nadlaw, padayon kita sa aton nga pagbunot sa aton mga winners sa sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Doors. Happy gid si Jenny Ann. Jenny Ann, oh. Unexpected gid ako nung mga Matyagan ko may expect the unexpected. Correct. Diba? Matyagan ko may nag-iitek sa kilid. Sige. Inaitik ka lang. Nag-black itikon. Nag-black ang ano. Ikaw, dahil di kayo mo kagaling. Nice. Ate, sige. Yes, ay Action Boy, dali lang kay basi malimtan ko bala karon haw. Hindi ata padalan kinilaw. Ay, kilala ko na. Pag-greet ko na Action Boy, taga Purok Paghidait, dra sa may barangay Tangob, kay June Derek Tamayo, Kenneth Tamayo, Rosalima Tamayo, kag tanan nga nagapamati gid sa Purok Paghidait from Mommy Ems Abos. Ay, good morning, Mami. Kag attorney Dag Pandan ang pinakabaskugan nga abogado sa Negros Occidental. Kag sa nasiling ko nagamat-amat, dog na sakop ya ang Negros Oriental. Ibang level na gid siya. Tilakadlaw, akusar ka gid ni attorney Dag. Sigong bravo na mo. Kalain. Sige. Gino Salgon, good morning, man. Abi Mintoy, good morning. Joanna Vanessa Orense Tumamak. Sige, maing aga sa Barangay Tapi. Good morning gali kay Mike Libo na. Mike, good morning, Ay, tol. good morning. Good morning. Kay sa Liwat Action Boy, kay sa radyo, naslayaga pamati mo. I-greet ko si Hazel, Jessa May, Rose May, kag J. Mark, kag Jessa. Halin kay Carmela D, dara sa may barangay Carmela D. Laha. Dahil sa may barangay Carabalan, Himamaylan City. Good morning sa inyo, good girls. morning. Kag sa taga Carabalan, maing aga. Of course. Pamilya ko dara sa Carabalan. Dira sa may sityo. Sige lang, okay lang. Sityo, ano. Kay Doña Elena Galay Aligarbes, good morning. Ay, yes, Doña Elena, good morning. Hindi tayo na dapat kalimtan. Sige, go. Sige, sa ato niya, Balita Special Action Boy, may ngagaw tanay. Ari ba lang paano ta batunon kung mag-edad na tasang 40? Kaya may ara iban nga, hindi sila manugi. Do ka matsyag nila kung mag-edad sa 40, do katapusan na. Hindi ba ito? Why ka kabati isang saying, life begins at 40? Kabati eh. Hindi ka din mapagbatunon. Gusto mo hindi mag-begin imo life? Ma-end na sa 40. Mas paano batunon? Kaya kung hindi ka kabaton mag-40, gusto mo hindi ka na mag-40? Hasta ka lang 39? Gin-limit na edad niya. 39 na lang pirme. So, may adar, iba niya, hindi lang ba lumamangkot sa edad? Ay nga, how? Amo na sila ya. Sige, asulito natin, age is just but a number. Diba ba? Hindi mo ako sa edad kasi sinsus kami yun. Sinsus, may dahil PSA, may dahil. Pangkot yung edad mo. So, dapat ama na siya. So, unang imo na. Sinsus ka pala sa PSA, go, bla bla. Misyon nga lanta, middle name, edad, secret. Secret. Sinsus, secret. Sige, hindi kayo madala sa hindi kayo madala sa populasyon. Mo na. Hindi madala sa SAP. Tapos na yung SAP yan, Di ba si Mayara pa iya? Sa bagay. Tayo laton talaga na Action Boy. Ginamo naman eh. Diba? So, una Action Boy, magkaroon ka raw ng bagong itsura. Hindi nga literal nga kakason mo yung itsura, Action Boy, ha? Kasi pa-facelift, mo mo na? Pwede kung may budget ka lift, bagong itsura. Pwede kung may kung may Hindi, ang bot sa lingon, nga kung 40 ka na, ang itsura mo, do 40 man, hindi ka itsura mo, do 28, hindi mo naguro. Hindi man, dapat young pagigani, Action Boy, kung as much as possible, kung gusto, kung pwede, kung kaya mo mangin, do 5 years old tsura, pwede na kuro, no? Alakalay. Tulungo pa din mo. Ay, sorry. So, una Action Boy, tama mo na, dapat may may new look mo na. Meaning magpagunting ka or magpa-color ka sa iyong mga hair. Pero sa imo kayo nagkurinta ka na ba color ka na? Mintas wala mo kalabot ko rin nagpa-color na ko para maanad sila bala. Nga do 20 lang ko gyapon. So mo na siya Action Boy magpagunting ka hindi nga kay di ba kung mag-40 ka kuno usually hair loss. Actually, bisan subong gani sa mga ginagamit na nga mga shampoo, Action Boy. Kay mera iban ko suggest nila mag-wig ka kuno kaginot sang wig Do si Italiano magiring.
OMG. Maging to. Si Italiano ang hirim. O managani kay para mabahaton niya nga 40 na siya plus. So mo to nagwig siya. Pero doon naginutan ko na Action Boy. So mo na siya magpagunting ka or magpa-color kasang imo nga. Si Turco ya, kung kita mo si Turco, long hair na siya. Ay galing. Nung edad niya nagurdo mga 65 na. Hindi man halata nga sa 65 na siya. Ate mo na niya. 64 Kay na kiss siya. Action Boy depende mo na sa imo nga sa imo nga hurma blas ang tsura mo kung diin ka ngayon. Actually, pag long hair yun, pag 60 ya. Muna nagpa long hair siya. Gawin siya din nagpagunting. Gawin siya nagpagunting-gunting. Si Dennis, ganun pagpa-color, ito siya buhok, doon nagrikta siya 50. Agree ka man? Sino? Si Dennis pala. Nag-edad sa pila 50. 50? Tiki, nagpag-green naman sa ihan buhok ya. From 49 actually. Kaya 49 na siya mong pagpa-color, yun mo siya 50. Kalay. Nadugangan sa katulad. Nadugangan sa katulad. 49 siya di. So, amo na siya Action Boy, mapa-color kasing hair or pagunting kadera. Next Action Boy, magbayo ka man sang presentable. Presentable. Oo, kay nagakaangay man bala sa kung ano nga lugar ka makadto balahaw like duty ka so dapat presentable. Mag-office ka. Or maglagaw ka, hindi ka basta bala malagaw ka, naka-ano ka pa yan, naka-arab lang pang office nga do, very tita, kagid bala or tito. Malagaw ka, imo naka-gown ka? Ay, lakalain. Amo pag do may ano ka na. Amo naka-mumo, mumo na panahon mo. Mumo. Mga lagba bala na so, nagabayo nga do gown. Nagbalik naman abla subong. Mumo na. Ang tawag naman na subong yung maxi dress. Dugin pa sosyalan. So, nasa amo niya mumo na. Basta subong yung maxi dress. Maxi dress. Laba man na siya. So, subong maglagaw-lagaw. Mas dami na siya. Muna siya. Kaya kita namin kung maglagaw, tani naka-short ka lang niya. Depende mo na kung kagiron kabit do ka budlay. Kung na? Kung kagiron. Wala, wala pisonet.com. Do ang kansya. Bakukang, ano na to? Bakukit, kung gagmay pa lang mo. Okay. Kung gagmay, bakukit na siya. Kung maglag ko. Bakukang. Very, informative. Sige, hagid Action Boy. Kaya ang pinaka-importante sa tanang Action Boy, batunon mo nga 40 ka na. Kung baga i-embrace nga correct. You are already Because 40 again, years old. Life begins at 40. Correct. Kaya wala ko lang may amon sina. Kaya nakita ko gali. Life begins at 40. Kay mas ang ang intellect ni mo nagagwa gina sa mga 40 ka na. Daw alam ka na kabalo ka na sa daw eksperensyado ka na kabalo ka na sa tanang hitabo do. Damo na sa siguro na mo. So life begins at 40. Oo na. Kaysa una may may commercial na sa TV, si Don Solweta na gani. Kita ka na. Ay na sila ya, mga tag 50 taon na sila ya. Pero si Don sa bongga ang iya hair no, kay wala siya nagpa-color Action Boy. Ang iya buhok grayish nga. Kaano nang gauban na siya black. Si daw ka kwan na dating nila daw ka mga graceful ba lang pag age nila wala. Kasi daw nagakwan kasi na daw mas respetado ka bala. Correct. Sige, amo na Action Boy kay meron iba niya ginatago. Batuna lang ako din hindi sila nga 40 kundi batuna kung pila ng edad mo. Oo. Rin siya ha. Si Jocelyn komedya gani si City na chill lang ya. Chill lang ko gani ang bayan. So chill lang tayo. Anong diferensya kung mag-edad ka ha? Ay importante nga kung sa Tagalog pabla may ganina may pinagka ang edad mo blaga santo man sa imo nga pang ino-ino bla. Basiga edad mo nga pabata man ang paminsaron mo. Delikado. Dinis mo na. Dinis mo na. Gatigulang ka bata-bata binata-bata. Lupa pinapin siya hindi man siya lapin. Di ba? Biraon na naman ka nakaroon. Birahan na yung kapito. Sige. Sige. Gladys Noble, good morning, Ma'am Gladys. Hindi ka no pag-awaya si Dennis kay basikigan ka ni Ma'am Vanessa. Ano siya man? Para iyawan siya basa. Gin-greet ni Dennis ang halos tanan nga member sa Energy Fans Club para iyawan ko basa. Hindi ko pagbasawag. Pwede ko iyawan, di ba? Simple as that. Huwag kagani ka patarpulin. Gani. Standby na kita sa Action Hotline. With Aksyon Art Tay Hopon, ang inyo naman din nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,